Пращу. Поли. Поли. Полчо. Дай папата да видим, мама. Поли. Дай мама да чуем. Спинкаш? Спинкаш? Не. Ти ме с много хубаво момче напой. Много си срамежли. Да види мама пупата. Дай пупата. Дай пупата, Поли. Дай пупата. Дай пупата. Така. Мамино добро бебенцето. Мамина пупам, мама. Мамина пупам. Мамина пупам. Мале. Злобчо. Кой те целува? Поли! Кой те целува тебе? Ти на мамо бебето ли си, ма? Ти моето бебе си, май. Ти май си моето бебе. Поли, моето бебе ли си? Глезанчо, ти моето бебе ли си? Моето бебе си ти, бе. Ти май си моето бебе. Поли? Полчо, ти моето бебе ли си? Ме ма нападай сега. Айде спирам.